Naboya tongko juku'. Kammangko jo mae. Aju sumpaeng barua, pajalaya, kuondaki rinni. Iya, ojorko mae, Buya. Ah, eraki inne. Eraki, lanjut. Woi, bisa dicari ikan di sini. Macam cari ikan di sini. Iyo. Woi, beko tanya di sana orang mancing, ah. Yang mancing di sana? Iyo. Pergi dulu, Bang, di sana. Atau ngapa musim ande? Bisa dicari ikan di sini. Kenapa setiap ada orang cari ikan, saya? Nabilang itu sana pajalaya toh, pergi ki di kita, Beng. Oh, teko puncaki je'ne' kah? Tena ja. Ah, ya di sana kau cari ikan, jangan pergi di sini. Di sana? Iya, di sana. Di sana dulu, Pandi. Iya, iya. Apa tu, Kak? Apa tu, Kak? Kira-kira ada juga lompo tojeng. Mana taruh kala? Kayak kita itu. Oi, ilasu kalau aja. Ah, katero betul. Apa lu parrawa? Apa lu parrawa, jore? Ah. Ah. Mau ko cari ikan baru dibawa ko, ambalokeko mae. Ambalokeko mae. Akkalako malokeko mae. Angapa tena kucini' kurawa? Ika baru tangka. Oh, woi, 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 di sini saya ko, di sini ko. Oh, di sini ko. Di sini ko. Eh, woi. Woi, apa itu? Apa itu? Wah. Apa itu? Apa itu? Hah? Hah? Kondo. Oh. Ih, kondo. Wah. Ih. Kena, oi. Iya mi. Aku suki dulu, bukan iya luar, rempaka. Iya mi, teh. Apa lompo-lompo kamma? Masa dikasih kantong boya tong juku'. Oh, kammanjo? Iya. Iya, lasso. Weh, masih boya maki juku' deh. Oh, kammanjo? Iya. Oh, iya. Iya. Cari ikan sama-sama. Iya.